Чӑваш Енре туса илнӗ хуратула Бельги ҫӗршывӗнче кӑмӑлланӑ. Хальлӗхе унта 380 тонна сутнӑ, пурӗ 700 тонна ӑсатма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫак культурӑна Польшӑпа Германие те леҫеҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем тата мӗнле ҫӗршывсемпе суту-илӳ тӑваҫҫӗ, кун пирки Надежда Александрова каласа кӑтартать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш хресченӗ ют ҫӗршывсене 33 миллион долларлӑх продукци сутнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 25% ытларах. Ҫултан-ҫул ҫак кӑтарту ӳссех пырать. Ку тӗлӗшпе апат-ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисем уйрӑмах хастар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех чӗртавар сутакансен йышӗ те хутшӑнать. Сӑмахран, кӑҫал пуҫласа Вӑрнар районӗнчи Санары хуҫалӑх чикӗлешене ҫӗрулми, Патӑрьел районӗнчи Урожай кооператив сухан леҫнӗ. Слава картофеля агрофирма вара пилӗк ҫул ӗнтӗ урӑх ҫӗршывсемпе ҫыхӑну тытать. Пӗлтӗр Узбекистана 2000 тонна яхӑн ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ӑсатнӑ. Кӑҫал та унтан сахал мар пулӗ. Чикӗ леш енче ӗҫтешсем тупас тесе тӗрлӗ куравсене хутшӑнатпӑр. Интернетри суту-илӳ лапамӗсене тишкеретпӗр, каласа кӑтартать агрофирмӑн ӗҫ тӑвакан директорӗ Рамиль Идиатуллин. Продукцие ют ҫӗршывсене яма кирлӗ документсем хатӗрлессипе йывӑрлӑхсем ҫук. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗнчи управленийӗн специалисчӗсем ҫак ӗҫе асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ҫӗрулмисӗр пуҫне Чӑваш Ен чикӗ леш енне сухан, тӗш тырӑ, ҫу кӑлармалли культурӑсем сутать. Кӑҫал пуҫласа йӗтӗн ӑсатнӑ. Аш-какай, сӗт-ҫу та хӑйӗн туянаканӗсене тупнӑ. Урӑх ҫӗршывсемпе суту-илӳ тӑвас тесен предприятисен экспортерӗсен реестрне кӗмелле. Ҫичӗ предприяти реестрта тӑраҫҫӗ. Тата сакӑр предприяти хӑйсен продукцине таможня союзне кӗрекен ҫӗршывсене яма пултараҫҫӗ. Анчах та пур предприяти те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнмаҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, пурӗ виҫӗ предприяти хӑйӗн продукцисене ют ҫӗршывне ӑсатнӑ. Тӗслӗхрен, Китай ҫӗршывне кайӑк-кӗшӗк продукцине 2700 тонна янӑ, 60 тоннӑна яхӑн сӗт продукцине Узбекистана, Арменине тата Казахстана ӑсатнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20 хут ытларах. Республикӑри экспортӑн 80 проценчӗ тирпейлекен предприятисене тивет. Ытларах ют ҫӗршывсене пылак ҫимӗҫ ӑсатаҫҫӗ. Вавилон фабрика, сӑмахран, виҫӗ ҫул каялла Китай тата Беларуҫ ҫӗршывӗсемпе туслашнӑ. Унти туянакансене вӑл вафлипе тивӗҫтерет. 2019 ҫулта Чӑваш Енре туса илнӗ ял хуҫалӑх продукцине 37 ҫӗршыва сутнӑ. Пӗтӗм тӗнчери коопераципе экспорт наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑн 2024 ҫул тӗлне экспорта 46 миллион долларлӑх продукци ӑсатмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртесси иккӗлентермест, теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Предприятисен производство калӑпӑшне ӳстерме майсем ҫителӗклӗ. Патшалӑх та тӗрев кӳрет, транспорт сертификаци тухмалли тӑкаксене саплаштарать. Ҫавӑн пекех Шупашкарта экспорт тӗлӗшӗпе пулӑшу кӳрекен центр ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Самсонова, Виолетта Александрова.